Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Tātou. Ia pea le tuolo lofa tausi ma lofa taumuni muli le ie. Te leo tu lafo ina le ie I matu le yaso le tua lau whanau. Le ie o matu wala watu I lau fio. Whai wina le tua o. Te au mga ruengo le yaso le ie lafo yatu I lau fio le ie. O mua muli lau fio ma tonu lau fio le ie. Ida nga yatu le ie o nuu. Maota malawa le ie te au mga ruenga le yaso. Na I whanau fo I tu ango a onga le ie le toi fo yatu I ainga. Ia malukia le lato wola le matu tua. Anga le mai le ie le whaso ina fo I le tua lo fina ngalo pa ia le ie tama. Au wha unga le ie. Tele mawalunga le tua. So vi inga le lea fiafi tama. I ume uma ono lo swafa Yesu. Matu wole vala awa tua. Amen. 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 Praise the Lord. Ya vi ia le tua. Lord. Nga ngai fo faiba. Ole manai ole manavo ngā ruenga. Mori atu I lo mauta. Molo lawa I le nea fiafi. Vi ia le tua. I la mai moa ma lau fasausanga Samoa. I le nea fiafi. Ke lava se tua neke lope. Hallelujah. Lo lana mpampa awa. Ia e whaatalo whaatu le tatou manai o le manavo ngā ruenga I le nea fiafi nga ngai fo faiba. O le manai o le manavo ngā ruenga I le nea fiafi ia. Malofo le tau. Malofo le tau tua antunu. Malofo I le tau tua e kalesia. I ia le tua. Hallelujah. Wa moli mai le ola ma le soifua le nea fiafi ia. Ameni. Whaftai le tua le au. Praise the Lord. Baba ayatu lau sunga po lau to fafoi. Right. Lau ani wolo anga leile tu wolo ta mawole malosi. Ya e fiafi fo e fatalofa. Ile tama fatonu le fiafi. Ia le tua ia me se fole le tapo inga mawol faltua. Ia le tua. Pe tonu lava ia ole asi se faiva e tapo ia. Se le Emmanuel. Ia. Ya via le tua. Ya tonu le au ia. Ina mai mo fa fonga mai o le atu ya o lava no wa fa atu ma fa talo fa fo ila to fa ya talo fa lo to fa le waniu ya ta fe lo ai lumo lu wa lo tu lu ya fa talo fa to fo I lau sunga fa fe ngainga ana nai ya mai se fo ile sunga fa tonu o tatou mafuta ya maua fo ile nei ava no tatou te toe moli ai sina upu matango fia o sina upu mana ia ia e vi ia I pea le suafa manu malo lo tatou tua ia le ya me le fa talofa toi fo I pa ia o le tatou au mai mua mai ma fa fonga mai fo I se tau mafainga ia ole ma ua por kalame ia tau longo lava ia pe ole winga le na ole manai ole manava o ngā luenga le ia fiafi ole tana le lei ia Yesu Kristo ia tu atu le ava noe fa o mai se tapo kalame ia ta o tam ta upu malo alo ia le tua ia ta tonu nga lava le fatalo fa mu tato amen ai ma ia le tato wo le upo le tua ia te le se taimi tato te falo mai le upo le tua amen I le nei vai nga le fiafi Aftai ai la to umalava sa ngalu ne ya so mo le tua ia le ri e te tonu ia le wa sisi lai fo lu le tatou au tu amen hallelujah le tatou au tu le ia o le fa u talaina o le tala le ia Yesu Keriso ia o le tatou tu sina I lunga ia o le evangelia a Matayo o na matau pe fa fa upe luas fu malton amen ya vi ia le tua tonu la tele se temi tatou te fa longo ai I le upo le tua le nea fiafi ala I le fesoso ani mai o le nganga o le tua le nea fiafi e tu fatu ia te oe ia ua foi se fasili ngā malosi mo oe mo lo savalinga I le tua vi ia le tua ia tonu le au ia la pasi atu I la to fa foi I le tam taupu ia le tua tai le sunga nai ia pe o le tulanga le na fatalo fatu pea a
fai o sila mai mo mai se o le mana ia e ka ba ai aku ia ua omi mai mo moli mai sau message fo ngale ma fai ai ona ma fa so akili atu ina ia mana ia ile tato mata upu ia ai o le mamta upu le na le pe ua umana tala noa tu ai le sunga i fa fenga inga e fa au tala ina o le tala le lei ia Yesu Keristo tato sila la ia ile winga o le mata upu o lo tala noa pe a fa palangi na fa pe a good news of Jesus pe fa pe good news is kind, good news is profitable, good news is excellent. Amen. Anaia e pe o le tatou tusi fai taura le na o lo ta uai le matai o e fa o lo na fai upu e tolu e fa ata tau le tala le lei ia Yesu Keristo a tatou fai taula ia ile mata upu le la o fai tauina pasta ya ele vave to ile le la o vai la ngau ko va ko fa le kongu mai la vai oi ia fai mai la le tatou fai upu le o pe o fa tauina e mawai fo ini manato le tatou por kalame ua fata amilo Yesu i kalile ya uma ua ia o i ola tau sunako ua ia tala ia tu fo i le tala le lei ole malo male fa malo lo e ia o mai uma ma mai tinga uma ole nu amene hallelujah o le vai mai le mata upu e fata tau i le tala le lei a Yesu fai mai le tala le lei ina ua faa longo tangata fai mai ua faa ta amilo Yesu ile ai amen amene ole ta ua ole tala le lei le tala noa i ele mata upu fai mai ole ta ua ta lai e Yesu le tala le lei ole malo le tua amen amene tusa ole tala le leile o lea o lo fia i loa e tele o tangata e le ngata i tangata o ia ona po a o tatou tangata tatou te iloa ai le winga moni o ia mata upu o le tala inga a Yesu hallelujah o lea la e tele le mana i o le porkalame e le ngata i le tala le leile le tala ina o le malo o le tua ai fai mai e iai le tala le lei mea na tutupu ai amene yereli o mea le lei le na tutupu ai le tala ingo le tala le lei lea po le good news o lea fa malo lo ai Yesu ma hallelujah a tala noa iai le fa malo lo ina o mai pa walo le me fia fa longo longo iai tatou ma fia maua tatou po le ase tala awai oa ina me fo ina le e te pa walo fasili le tangata e sau mai se mea o le ase good news yereli o le ase tala lele tala lele la lea na tala i atu Yesu le malo le tua ai le ngata i lea o lana ngā luenga fa malo lo amen amene wa fa malo lo e Yesu o mai mai tinga uma amene yereli ai le ngata fo i lea sa iai le tala le leina tatou whaalongo iai na momoli mai i le tatou whaalongo ma le tatou whaitau iai e whaata tau le lea le whanau mai o Yesu Kristo amen amene yereli ole winga le na o le tala le lei e whaailoa atu i tangata uma le malo o le atua ato ai ma le wha malolo ina o i latou uma o ea o e mamai o e tawaso amen o e pipili ato ai ma i latou wangungu amen a lea vo ila i ai ma le mea fia tele i ai mo tangata i se mea le lei e whaia le whai mai wa moli mau ua tutuli ai ma te moni o le manaia le nā o le polokalame o le tala le lei ua mawhai ai o na whaato i la loina le anganga le anga lea ua mawhai ai o na tutuli te moni hallelujah
ele ngata ilea o le tutuli ina o te moni o le ave e sea le o mawhatianga matinga ma meleanga uma ua whaia ele ti apolo i ta ngata o le tua o le mafua anga le na e lai ona fia maua uma e ta ngata uma le tala le lei po o se good news ina ia ta ina ai le o langa e peifo o le tala ina ai oane tātou tala noa le tala ina Ioane, tātou te tala noa i le tala le lei. Ia le lei. Le fo isa avatu mua. E tā ua le tala le lei lea, lea sa tā pena ina e Ioane lea, le wha alau lei o awala uma ma me uma, a wā lea fio mai o Keriso. Aleluia. Ia. Mana ia le faima ma momoli atu fo ise ava noa i le sunga le whawhenga inga. Ua lewa la vauna fia mai se manatu tā ua o le sunga. Ia, lea la atu atu. Ia le tua. Whaftai le tufa leo, lewa niu. Ia le tua, whaftai lo fisoswani mai le nganga o le tua. Watalo fatu ia Tony Tangaloa. Ia le tua whaftai le mafuta mai, talo fo i le tama whatonu, ia le li, talo fatu fo i alo apu, o sunga le whawhengainga. Amen. Ia le tua. Aleluia. Whaftai le mafuta mai, ia le tua. Whaftai le au lewe, te tala le ta upu le nei afi, au mai mua whawhonga fo i le, ia man mamalu se o tātou atu nuu ke lava se mea lo e alalam pa awai ia aftai le tua lo tātou maua se avanua tātou te whaalongolongo ai le upo le tua amene wai mo ia e ilau tuspa ia ilau whale ia e lo kuilungo le sefe o tonu fo e le tāwale ia se a whai tau whai kau ena ponga le bile te kualanga mea le sae a vile lotu wai kele nga usi ia le tua e le whaatau ina le awhionga le tua e alua kula ka kai ambai le ile apo so ia o le vanga so o fai kau la ponga le bile mane lo ia le tua ia ua te ita mai ia te maua ia o lea le tau longo kuia li o le au whai ngā luenga le atua ma le lātou fo i manu lauti Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Le tua wala tana le o tuspa ia mai e tupulo tātou whātua tua ina i le tau longo atu o le awhionga whauina le tua mo mingala e leo ngā le whaifi au amene tangata uma e au ngā uma tangata mō le ngā ruenga le tua Hallelujah. E no fa penga foi le tu tino le tangata e au ngā uma au nei fa pea le lima i le vai wale au ngā oi vai na pia fa pena au foi nei fa pea le vai le lima i le au ngā oi le ngā ruenga le tu au foi nei fa pea le i le talinga i le mata po le ngutu se tulo i le au ngā oi e ai o vai ngā uma le tu tino le tangata e au ngā mō le ngā ruenga le tua Ina whapenga umata tau. Ameni. Hallelujah. Mana ia i o tūlanga lewa tā whaasoa i fo i le tā upu fo i le nea fiafi. Ameni. Hallelujah. I le ai a fio mai o Yesu, ma le sau fo i o Yesu. Whaatino lana ia fo i misiona. Hallelujah. E o lewa whaautu wina i le tā whaasoa i le manai o le manavo ngarwenga. O le tala le lei a Yesu Keriso. Amen. Ana tua fo i la le au a tala noa la i le tala le lei. Hallelujah. O le mea na au mai pena fio mai le langi. Hallelujah. Amen. O le tala le lei le nga au mai. Le nga sau mai Yesu. Amen. Na te faa so o ina le lano langi. Amen. O le malo le na au mai e le atua mai lo na halo. Hallelujah. E sau e au mai. O le malo o lo na tama. Amen. Ta au mai le malo le. Ta tau te iai umai te tono le malo le. O ta taula o ta ngata siti seni o le malo.
e te whanau loa, e te whanau fo wina loa. Ngo winga oe o liska kau siksengi o le malo le tua. Hallelujah. Temia e te talia ai e su e whai maalii ma whaola I loa o langa. Hallelujah. Wa e tu tonu o le malo leo le tua. Hallelujah. Ameni. Hallelujah. Wa o le temi sa e te lei whaola ina. Pa pe ngā fo ia te maua. O lai whafoka ua. Amen. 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 O lai whafota ua le malo o le po nuli. Amen. Hallelujah. I le temi o tātou whaalongo I le awhionga le atua ma whiriwa ina o tātou o langa. Amen. Amen. I le fina ngalo le atua. Hallelujah. Ua e tali tonu I le maliwa Yesu ma lona to e tu manu malo mai le oti mai le tunga mau. Wa lava la lea. Hallelujah. I te tali tonu ai. I le maliwa Yesu ma lona to e tu manu malo. Hallelujah. Ia le tua. O lea la ki kukongo le malo le tua. Hallelujah. E fesiri I whala o I ngea fia fitoli. Ai po whianga ke kuia. Amen. E ta tauna I ai tātou I le malo le tua. Pena sau I Yesu, sau e au mai le malo lona tama. Hallelujah. Sau e au mai le malo lona tama. Au mai le tala le lei. Mai le tala le lei lea. Mai le malo lona tama. Se I wha tala le lei nai. Le lalo langi. Yeah. Praise the Ia Lord. le me furinga fa Yesu I ona au so. Praise the Lord. Aua na I tu ua I Yerusalema. Ia leli. Ia o e whaatalitali I Yerusalema. Hallelujah. Se ilonga e mai Yesu. Au le anu. E lema whaina. Au ina mai le anganga pa ia o le anganga pa ia. O ia o le fesoa swani. Ako mawana le mana lea. O nga mawhaila ia. O nga ko o e kāla ia. Hallelujah. O le mana lea. Hallelujah. Tau te mawhai ai. O na tau whaia umangaruenga. Hallelujah. E le mawhai ngai whaia se mea. E le mawhai whainga o whaia se whaamalolonga. Hallelujah. E le mawhai ngai kuria se kei mongi. Amen. Pe a whai. E lo ia te o le mana. Hallelujah. Hallelujah. Nanga o le menga nenga whai ia sui o ngau so. O e whaatalitali. Ako mawala le manana. O le manga ngā ko ke whai ingo whai umai mea uma. Inga kuri ke mongi wha malolo ia mai. Mea uma. Yeah. Ameni. Manga ia la o le tāmata upu le awani. Yeah. O le wa tā wha soa fo ia wa mai mua wha fonga fo ile pa ia mal mamalu o le aturu. Ai me se fo ile a ingo o le atua. Amen. E tā ua i o le tātou malamalama i le awhionga le atua. Amen. Ma le saua Yesu e au mai le malo lona tama. Hallelujah. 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 Ia le tua. O le malo langa au mai le atua. Ameni. Hallelujah. Le nga sau mai Yesu. Ia le li. Amen. O lo iai uma mea uma te tonu o le malo. Hallelujah. Hallelujah. O lo iai le file mu. Yeah. O lo iai le file mu. Le malo. Yeah. Na sau Yesu au mai le file mu o le malo lona tama. Male matamu. Ia le tua. Mea uma pe le whanga ka ua le matcha ngofi. Au mai malea. Kele mea au mai le loto le lei. Yeah. Au ange e le koleanga. Au mai le oli oli. Yeah. Au mai ma le fia fia. Amen. E ma fai ngau wha apea ku yake. E ma fai whanga kua ko mufua le lofa. Yeah. Hallelujah. Fua le nganga pa ia. Amen. Hallelujah. La ve mai e kou ngale oli oli. O le fide mu o le mata lofa. Hallelujah. Le ngau ia. O le loto mawalalo. Ma mea uma. Amen. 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 Awai fua le ama fua lo loko liska naka. Amen. Nangol mea sau Yesu e mai le malo lo kama. Hallelujah. Nangol malo o fide mu. Ele se maros também. Ia. Awa ngai awa ngai. Ka wa ifo ingat. Amen. Ia mawale fer fang. Hallelujah. Le ka ol me le. Faftai le nganga pa ia le tu o so anima. Yeah. Nangol malo au mai le tua I lona tali. Hallelujah. O le malo o le fide mu. Yes. Ele o se malo e fe. Vai. Ia, pe il tu langana. Langa ia le taime o mai ia le mele. Hallelujah.
le taimi o le atua laga ele ke me kau ai malo ele taimi si tau ai si malo ia le atua ele taimi wa misa ainga me fa pena e atangia mai aila le malo le o le atua ameni lo peraka ele taimi te fa longo ai wa le tawalanga le malo le aleluia ele taimi ke le koe va ai le lo langi ngai malalo ifo le lo langi aleluia e va ai lo le malo le kausingo ka ko ole yo la fa va aleluia ia le tua ia pasi tu le awan malo fa sopa foi nane sa le le vale sa no nga pasta wa o tu langa na ta to awa a fai ta to te le manga fanga fa fo I mata to mana tu nat pe ona mata o en tu spa ia vo le e fa to langa le taimi o lo ta ta la fa ta I a fa pe ta to te le amana ia e le taimi po o le nu ta to te le mawa se upu le tua ale sa ona fo ele o mafa ya te tatu ai a fai tatu te loto yo tatu manatu ma tatu mafa fau le tala le leia le tu e le mafai ona avese a malo loto malo mafa fau ami so le tala le leila le tua le peia na ia le taimi le amatanga va ai le tala le leia le tua na ia ta pena uma me e o lava ile tangata ngā luenga uma leo le tala le leia le tua. Awai, paule mea pona le ia maua ai le tangata. Ua tātou loa ai, le matautia o le mana o le tua. Na te faa le au, na te faa la e au ina, lana tala le lei. E ala lea pea na tau atu fo I le taimi ua bua a mesa fo I faa. Amen. E faa te tau lea I le ngā luenga lea la vea ia le tua. La bea I mai tātou mai le anga sala. Lea lai pe o tūlanga nā le wha pe mai wai. Wa o a I tangata fo I lea na ulu tino ina I te moni. Lea ua tātou wha alongo I ai ma tātou whai tau I ai. Le fo I la ua tātou wha soa I ai wa o a wa ua tupu I o tātou manatu. Ese le mātango fie ma le mānei o le tala le leia le. Amen. O le tala le leia le tua. O le ua tātou maua awa ua mawhai le mana o le tua ona wha malo lo mai e tele. E o oa I te moni lea ua tātou tala noai ua mawhai ona fefefe mau ese male tangata ona o le matautia o le mana o le tua. Lea ua tau mai tonu o le tala le lei. Le ala le nae mafua mai ai ona malosi lo loto malo wanganga ona o le tala le lei a le tua. Hallelujah. Wa maua tangata uma le tala le leile. O se ale fia. Wa tatou va ai I ai le ia na mua ma le pongi sa ma le tulanga na ai. Sa tatou le malama. Sa tatou le loa. Ai fai mai. O le susulu mai o le tala le leia le tua. Na mafu ai o na fa malama ina lo tatou pongi sa ma le tatou le loa se mea. Pe o tulanga na foi na le wa tatou fa soa I ai matala loa I ai. E ese le ia ma le mātango fio le poka lambe le tua. Nā foi lai o le sitala le leina e whaapea mai. Ua iai I o ununga le anganga o le li. Ua ia whaau mai a te au e fola le tala le lei. Mo e mativa. Ua vai ai le tā ua o le tala le leina. E tau watu I tangata matitiva awa o le anganga lea o le wha moe o le tua. Ia lavea ina le tangata vai. Le tangata mativa, le tangata ua fia maua se wha o le tanga se manuia. Le ala le na o le tala le leia le tua, a whai wa e maua le tala le leia le tua o le na. O le mafua anga le na, e te maua ai loa lofa, se tala wha tai. Na o walu le ana nei le taia, o lau sa au I lau te sau. Amen. E te ua o mana tua. Se whakau a se mako whalau e whai se mātou ki masunga I whawhena. Ona o walu lola ia lea I nei. O lo le whale o loa. O te alu atu lai le peikui. O lala u baua I tonu. E whapea le wala au mai al tangata. Excuse me, please. Can you buy me a drink and a pie? And I just look at him and I look. Savali lo I kong.
lo le fai la fa tau mai fa lawa fa tau mai ma ko pizza o apa ku lo fa ka mai lo male pai ya o saulo o saua le ya so fa pe o ti lo stanga tana lo sa vali mai ya o saula ngofo skamanga la kuaku u ya na pai male vai inu ko sa vai e fai mai ai fa ka lo fa ku ma pa wale u ku no fa lo ngoi fai mai praise the Lord ni ya le tua o fa pe na u saua le malo u loto u fia le mafua anga lea o le ahoi nei, o le wala au o tangata i a Yesu. Ma Yesu, sei e alofa mai a tau o le tangata pupua ngati. Amen. O le anganga lea o le tala le leia le tua. Yereli. Le anganga lea o le tala le leia le tua. A fai ua ia te oe le tala le leia le tua. Ai se hale mea e alai ona tātou le whaatinoa le tala le leia le tua. Awala o tala malisa. O isi ata ngata o le fia i e pepese o lātou o kerusiano, o lātou o tangata fia i le tua, o lātou o tangata e alo lofa i le tua. Ai wansa e aisi atu se tangata whaapea i ate oe, e li ua malo fia malo wha maoni i le tua sea, wa i ate oe le ino. Ia le li. Mafua anga tonu le nai au mai ele tala le leilea, ina ia pupula atu i vai panoa ma me le tāua o le tala le leia ke riso Yesu. Ia le li. Ia tātou maua le winga o le tala le leia. Tala le leia le tua. Mafua angana na fio mai a Yesu e wha ai loa le maa loa lontama. E tau watu i le lalolangi. Le tala le leia. Mawhai o na wha amalo loi mai. E mawhai o na tutuli i te moni. E mawhai o na lofa atu i tangata o mātiva. Le ua fia ai ma fia inu. A o le fia ai ma le fia inu. Ile amio tonu. Sili a lea ile o lamani. Ya, la te fatu lau sunga basta. Amen. Amen. Na lo tufa. Ia le tua. Afta ia ia nganga o le tua lo fa umai le. Pa so ina. Hallelujah. O lona fina ngalo pa ia. Ia le ta. Te fa so lava le tulanga e lungo le. Ta upu. Ia le tua. Ole tala le lei ya Yesu Keriso. Amen. Praise God. Ia le tua. Ole fatu a toa ole tala le lei. Fa vai umame ile alofa. Amen. Hallelujah. Amen. E pena e fa so ile awani. Hallelujah. O se fa munyanga fo ia le tua ia te oe ile taiao. Ai a ngai mai fo i nei na mo. O ki ale mo sa fa munyanga. Ia le tua o le sa. Ke lo o le telo chai me tofo i nai ta to le tua. Nanga e ke le va ia ku wala ala ma se fa munyanga. Amen. Ke le va ia ku sa fa kangaka. Amen. Hallelujah. Ai e ta pena ile tua le stangata e fa munuia ia oi. Hallelujah. Hallelujah. Afta ile tua le penga fa pe me fa tu. Hallelujah. Ma ele o me ai ma me inu o se tasi mea a oli le nganga pa ia boni man fa mau boni sa ole le ile tua. O disi ko mengile sa mai fa pe mai. Suma fo fa te manga te ma fa ton. Ile tua. O le malo o le am tonu. Sa ole le ia le li. Afta ile so ani mai ni ma upu. Hallelujah. Ia le tua ia ta tonga lue ma le loto mama. Me o mai te tonu le malo le tua. Le penga e sa ngoi fo ina. Ma tu fa e sa lo. Pa li ska ka ma kwa le ngalu. Nanga me o mai e ko kongo le malo le tua. Nanga me nga le sa wa Yesu au mai. Au mai le file mu le tua. Ile file mule ia pule le ia io pule le ia tato loto. Amen. Ole ska ka mo kwale ngol loto. Ya, pe hole wata wo tu langa le pasta. Pe ta wo lo le tu langa le wa pe anu fa ya tu mo mo. O tato. Te lo tato fa mai
fia le tua o te lofa ia i le tua tele o mai o o eseno wa mai le tua ai pe ono ta uela le mele e one side ai si atu stangata o le tangata la te lo te fia le tua mai ana fa mai e pe vale ia o fera o ia le fia le tua o fera o ia le lofa le tua ai o se bota la le faina o la sa e le o ato le talito nunga ele o iai se fa maoni i le va ma le tua tu sala atu o se si tu fa tangata cristiano o la e pepelo ma le fa maoni le vale o fa pena o fa ya o le taua le tala le tua e tau longo atu pe la o taia o le nei le no fa tu o ai fo inicio tatu o lai fa ia le tu langa le malo fa o le au ngane na o le tala le tua mai ua fa uina fa yo tatu loto ina ia tatu mau al po kalame le pe yo na ma tua a wa tatu te le yo e fa se me o no tatu vi inga o le tatu te fa ina ia fa ta wa ina le tala le tua a wa o la na tala le na au mai na fio mai Yesu Kristo e ia ile loto fa mangalo e ia ile loto alofa e ia ile loto mawalalo tulanga o mana e winga ile polkalame le tua le o se tu le to e momoli to e fo fa so na lo fa so no le tatu tala no ai lungo le malo le tua po le tala le lei la Yesu Kristo amen le tala le lei po le malo lo na tama sa Yesu e au mai le malo lo na tama amen hallelujah ia le tua ikele yo mele ko le malo yes hallelujah yes wa ikele o mele ko le tono le malo o lona tama amen o le tala le lei kala le e mai wa sau o ye au mai le tala le lei e fa oli nai nu uma amen amen hallelujah o le ala wa fio Yesu ile tu tama tau o lona tama amen hallelujah a o tatoula o vai malima o le fe au mane ngaru wenga le tua amen ka ko le fa so amen amen wa le wa maliu Yesu ma toe fo i lona tama le ka ko ke fa kali ni ile afio fa alu mai o le ri hallelujah ai kele kangaka hallelujah o ma fa pe mai ele ko ya se ko afio fa alu mai o le ri amen o le pepese le au faulaina tangata fa tua e toia fio mai le li hallelujah hallelujah praise the Lord nga e toia fio mai le li e toi si tia na e kalesia amen hallelujah le ku le lo tole amen toi si e toia fio mai le li e toi si tia le kalesia le tua o le kalesia e le se ila e le se pona le ai se manu minuni amen tanga le malo le tua le tala no ye tato o le tala le lei o le ala wa mai le tala le lei e fa oli nai o tato loto amen hallelujah e tau fa la ya tato o na tato wola ina le malo le tua le tala le lei le tua e le nga me ai nga me ai ma me ai ale le ami o tonu le tua male oli ile nganga pa ia amen ina mai yelta ma fatum amen ia le tua amen ta ua yo ta cho wola ina o le fe au le tala ni elo e kaunga ola ina ta to le fe au tala ni hallelujah hallelujah ba ai fola o le mele so ile tu si fa tal ia mai ia o to le fa ipo suma lua ia mai ia o tau oli ma fia lava wa ole langi lo o tau tauni tele vai ola olo ile langi le tau yo tatou ia o tatou me lo fai lalo langi nei amen olo ia ile tau yo lo fa tali mai le tua mo tatou hallelujah o le sa uma ia mai o tau o le malama o lo langi o tau e le mawhai o na lilo le ai ua tū i runga o le maunga. La tau te tutu i no whaile la mepa ma tū i lalo
o le mea e fuai saito. Hallelujah. Ai a tu i lunga, o le tunga la mepa, ia pupula atu. Ia i eo e fale uma. Amen. O mea uma ia le au mai e Yesu. Aleluia, tātou te ola ina ai lea. Le fina ngalo le atua e ala i le malo. O lona tama. Le nga sau mai Yesu. Amen. Le fa la fa pe mai i le maulea. Fa musu mai fa. I le kamba upula le au. I le ka upe lima. Le wo iei. Ma tayo fe lima. Lima. Lo fa la utia le atu. Yeah. Mai o utou o le mara malama o lalolangi o utou. E le mawhai. Le pa umangai au fai kau aku le maulea. Yeah. Ia le tua. Mai o utou o le masima. O le lalolangi o utou. Ai a fai a ngalo le masima. Se asa me fa mai ai. Le aise me toya nga na ona la foina I fafo masolia e tanaka. Ma ai me uma le kongo le malo le tua. Ta tau o le masima o le lalolangi. Aleluia. Ako o masima o le lalolangi. Wa ale ya to ele ele mangalo ele mana ia lalolangi. Mongi malfa mauni lawan. Hello, e fa penga umar kami. Aleluia, mo se fa ta inga. Fa pe fa sa kuka. Ia le li. Ele ma fa inga e fia ai se me ai. E mangalo ngalo. Ke manga umia sina me ona e fa mai. Aleluia. E fa penga uma le malo le tua. Amen. Ngal venga ngaka ko fa. Aleluia. Ele ma fainga mala malama langi. Aleluia. Be a fai ele fai loe o ele tala le leila. Yeah. Okay, riso Yesu. Ele ma fainga mala malama ka ngaka lai kua. Aleluia. Be a fai ele fai loe o ele ile tala le leila Yesu. Sa ole. Aleluia. E ka ka fai lo ka ko. Be yang kalangua. O Yesu la wifia. Ora itu tama tawa lo tama. O lo fai ale fai va le fa tua. Au ka ko langi. Haleluya. O vai malima. O vai malima ngale tua. Yo ka ko ka la yang ka wa ku ka le lei. Haleluya. Au ke alu ka oi. Amen. Awa ia. Ole si me mana yo tala leia o la tala o fo lau pelo sa na nai. O lea o te tala noa fo i lea matafa asoa. I le tala le leilea a le tua. Awa le tala le leilea le tua. Lea na tu lou fo i ase na ngana e whaona. Sa tuu ina mai ai Yesu le lalola. Na te tala ina le tala le lei o le malo o lona tama. Lea la ua mae ale ngā luenga a Yesu. A o lea ua faa ua wina e ana apostolo pe yon tātou loa le mele na tai ai Paulo. Yaleni. Pe yon tātou loa le mele na feto ai Paulo ma le nganga o Yesu. O lea, ina ia faa ua wina ona tala yatu le tala lelei. Haleluia. Lea ua mafua ona fio ifo Yesu ya Paulo. Ina ia faa ua wina le tala lelei lea. Amen. Lea la ua tatou waa ai ai le tele o tusi o loo iai tonu o le pulkalame lea. Tu sia uma e Paulo wa o mena fai e Paulo e tala i ai le tala lelei mo lona li i o Yesu Keriso. Le ala fo ile nai fai mai a tātou talia Keriso yo tono tātou loto ua tātou talia fo ile atua e mafua mai ona ole nau o Paulo ina ia ola le tala lelei wa o leana la feto ai mai Yesu o le ona le tala lelei. O le tala le leile lena mori mau aia Yesu Keriso i tangata fa atatau le malo lontama. Aleluia. Le o tātou wa ai fo i ai na ua mafu ai o le peta fai mai. I nā aluia awa o le ipu lava oe ua filifilia e mo moli lo ingoa i lumonu esi. Ia le ri. O tātou tari tonu la i ai whainga ole pokalame lea le tua. Ai fi fai taula i ai nā fo ina le ngā luenga luas pururua nai pokalam. Ai fai taula i ai. Le tāua le nā le pokalam a Yesu. Le ana wha ai loa ia Paulo. Alu ese loa mai Saraelu. Ai alu inu ese. E tā lai atu ai le tana lelei. Au wae lea. E le ola lau moli mau i lo uingoa i tono Israel.
Amen. O le tala inga le na o le tala le ina ia malama i tātou i le awinga o le polkala. Tātou te le oiloa. O mea uma ua tāpena ua saunia ma ua fola ina fo ia moli mau. I le suafo Yesu. Ia, tutu atu Ia le lau sua ngai. Lord fasoa. Aftaia ila tu lo pale mai. Atalofa atu fo ia ulale. E whaiaonga i ia le tua lo pale mai i le lea fiafi. Praise the Lord. Atalofa atu fo i ai ono i ia le tua ma lole pale mai i le mafuta mai i le lea fiafi. Atalofa atu fo i le whalitua ia Sara i ia le tua ai lava le mafuta mai i le lea fiafi. Ia le tua lava se tato po kalame i ia le tua o se o le upu watapena ina mo i tato uma. E tā ua i lo soifua. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. O le mana ia i o tūlanga lewa tā o i le tā upu le whaaso ina o le whina ngalo le tua. Praise the Lord. E le tāna le lei a Yesu Keriso. Amen. Amen. E tasi le mea ngā saufo i Yesu au mai. Hallelujah. Hallelujah. Ko e pa ia o le mele o le tumtumunga o le alofa. Amen. Hallelujah. Amen. Langa e mawhaianga e alu i le lotu. Aleluia. E mawhaianga whaia umea. Mea uma ke whaia. Ai a whapea e lo i ai lea lofa lea o lea tua o le whaatara le lei ina o tātou. Langa e kaunga mongi lea lofa a mai e lea tua i a te i tātou. Amen. Langa mea uma ia le to tonu o le whe au o le tala le lei. O le whe au o le malo lea tua. A sau ai Yesu e au mai le malolo na tama. Hallelujah. Hallelujah. La kele kaka le awangi. E pese i le alofa. Au tala le alofa. Ai le mongi le alofa. Hallelujah. O le mo fala u tele atu le fina ngalo le tua. I le nei afi. Langa e tā ua ia. O mea umai le to tonu le malolo le tua. Le awa o mai le tuspa ia ia te tātou. Awa o mai le loto mawalalo. E awa o mai lea. Awane e wha mawalunga. Anga malu, ma wale kera mau mea. Awanga i mau ka kole mea leo le. O mau aloa o mea. Ya na. Wa ele manatu le istangata. E ile mua ngana funga tātou samo. Awa lo le mau ula futi. Ia mau ula le. Langa ia ili skaimi. O oengei, awa ukai au. Kape nga, o liska ngaka ngai vai mau walalo ai. Ai kela oi. Ya we ko ba ya sole o kana kale so va ai mo wala lo ava ile mera po fai ele tu la nga fa penale tua awana fa ma wo lunga tato I mea wa tato mo wa Hallelujah. Hallelujah la nga ile kai me ka mo ile ku ave ese mai me nga ya ke oi Hallelujah la nga wa manga ku fa sa usili ai ba ile lo ai le stangata Amen Hallelujah. Ele yo me ele mai tono le malo le tua au foi lo fa kusa mea umanga nga sau Yesu au mai I te tonu le malo lo ta ma mea umanga au lo fa kusa fua Praise the Lord. Nice. Hallelujah nga kasi nga mea Hallelujah wa makiva ni si ainga ki anga le fo wi le kamili si ainga ala wa ka mo faia e su el fo wi pay el fo wi la e su el fa le pay el fa le ala mingo li si ai Hallelujah ke la oi bo uma fa po kala me uma le tua me uma ko kuspaia e mai ala tua ia ngata lo manao I mea wa tato maua ya le mea wa mai le kua pera kiki le felolo pekele talia le foa ya le tua o mea umanga le pese ko le fiafini o mea umanga le to tono le malo le Hallelujah. Hallelujah. Como le malo le tua mea umma Hallelujah ke lo kum munga al kuspaia o le alufa o le tumutumunga le o tuspaia fa vai me umma I le alofa o le tua ke lo Hallelujah a fa pe kele ngia umea Hallelujah mau alo ka mau ainga Hallelujah ale kufa Hallelujah langa ia tangata ka mo kuspaia Hallelujah No ya Yesu. na o ya Yesu Hallelujah fa mai tanga kalea Yesu so walo kufa kai fa Hallelujah mai o lo ka ngaka ni le manga oi wal kufa kai fa Hallelujah yelo kufa penga oi Hallelujah afa ya le tamao ainga oi o liska ngaka o
tele le tamao a inga la ia manuia lona a inga aleluia o ka kai ke lo oi vai oi ke ua ele sawa aleluia ia le ai ka mo fai se mele le moliska ke lo oi elo ko le mena ki sawa lango ngalu venga muri mai ngalu venga Hallelujah. Ai ke lo ele me ka mai fai mo o le mo fala o ke le akule ile tala no Amen. alanga lefe so ani mai nga ngole tua haleluya o ngalu venga muri mai o ngalu venga Hallelujah. kango talia mo Yesu fai mo wali mo faola ngai mo umala yo meya le umaya le kala mo ko le fasua haleluya le mana yo mana mo ngalu venga haleluya nangar mungal puspa ya ole alofa o mea lai to tonu le tuspa ya e fa vai mea le malo le tua ile alofa le tua Amen. haleluya Hallelujah. langa le fe langa kala mo puspa ya le fe mai a fe mai pete alofa ile tua malo uso ke va ai kuia on pepero nga a fe nga fe mai ke alofa ile kua mamao yo le mela ko le fio ile tua ma kangaka ke la kala le pe ka wa a fa yo ke le alofo ya ke o ke alofo ile ku la fe me le ku fa fe ma alofo me ke wa ke ita ka to Pasa ko ile situ ina tata ko el pasta ola ke ia lo ko fa lo mo fa mai wo le tua wo fi al watu wa ufial watu wa le lava no ko ufial watu bala au mai so wal wak to le me fela kar fungal oi yo la fermela ko wo ye o ferme ko ke fe kai ko wo ko la ve ifo se va le lunga ya ke o ko ya malisi me o fela ko wo ye o le uma fa kai ele uma fului pu lai lunga si ka la fa mai ufial amen e a mata tu ilalo i le por kalam ya la no la tala pasa ya le e mana ya le la wi fo le ole ko mengi nga mai ya ma nga ya le menga au mai ya ya vai mana ya yo fa malo si mai a Mikaele fa mai Mikaele o le fa ama walunga o le tangata e fa ama walalo inai o ia o le fa ama walalo o le loto e mawai le vi inga praise the Lord me umana fa mai mawal fa ta oto e luas fuma le iva o no fa le fuma to fa fe tai Mikaele o le saola ia le mele mate mana o le fa soa ia le tua ai loa mai lo tato au wai tato kala me alu ala yo ia le tua aftai le ngango le ri lo so swani mai le ile fa soa ino foi o fina ngalo o le tua aftai lava haleluya le se me fe ngatai le tua aftai o me umai le to tono le malo ole olona tamba me umai ko kelle yo le mau me ai ko ya nai le na ta ole le upule le lo ma na ye fo ye le to mo moli mai fo Mikaele le amen kureta le mau le a fai o te tautala inga ngana atangata a toa ma angelu ai le ai so ua lofa ua avea uma apa mea ta'alili o se sume palo tangitangi nai maua ina le muamua le konito ia alo na fai mata upo sputo fai muamua ya weva ai la o le fa ma o mi tu spaia o me umai le to tonu le tala lili e fe mai ka kala ka ko nga ko ma ngeru ale ai sia lofa ma walking male ma me umai ko avelo kingo susungu ale sia lofa mai ma walking e ya ka lo ave susungu mu wala ele ya mai ma wala kai me susungu o le wingol faso le wa o faso fo ile le fia file u pole tua e ka kauma mol termine ile tatu te ma wale o haleluya kasi le me ka fo inga so angi fo ia tatou so se kangaka alofa so se si a wol fa pikole alofa wa o si me le te longa e ka funga le mo wa me wa e lo fola ia man tona foi la ol mena le na la unga foi ia Yesu e fa ata taula ile to inga mena se longa lo el waku kanga ka ma wa lunga foi ngale alo ka mai sau fia mai no mai fia mai
Yo mai oi ska ka ho ngale la sa ho ngo fa e ma wa la lo fa mai ka bol mo le ku e nga ya lu ku na ngale e ka na wa ta wa ia cha ui ole tūlanga le wa fa soa langa ole fa uma le ole tala le leina a fio mai Yesu au mai le malo lo tama hallelujah ole malo le file bu amen a ole fu ata wa lunga le malo lona tama fa vai me uma ile lofa ole tumunga le mo le fatu le tuspaia hallelujah ole lofa hallelujah ufi me uma ile lofa hallelujah hallelujah pe ia tala no atu e fo isi kai mie pe ila mai ka ngaka ia le sa fo fai mo falo loa ma pe ia va ai ma wala lo ai le to tele o tangata fa ola ina ana tele no mai na ngai isi kai mi wa mua e fai al fa musinonga tanga le ka ngaka la ngai ai tangata le lunga ku o ka ko e fai al fa musinonga ka ko hallelujah e kusa uma ile tua tangata uma e kusa ile kuara kanga kama oa e kusa ile kuara kanga kama kiva aka le ka oloa hallelujah e tu tusa uma i lumo le tua tangata uma amen hallelujah ole ara ko nga kulanga ma wa lunga ke ai amen hallelujah e tu tusa uma i lumo le tua tangata uma hallelujah a ole mele tam fai moli atu ile fe au le tala le lei o le malo no tama tai ga kaunga ka ku ia we foi me fa pe au ka ku ke fa masino me fa masino inga ka ku amen hallelujah pa wa ta to ngal we ngai fai hallelujah wa ka ngo au ka wa por ka la ku ka man ko ko la ba ku o ka ku wa pa wa le me fa tali ta to le tau mi ma le lang hallelujah ia tol tulanga le fu nei na so sonia tua o tu sa tatou te foa i mea uma malo tatou loto ma ia le ia mea uma malo loto ma vai foi le tatou o le tala fa itai a tatou wone ma tatou fana ai va ai a tatou fana u tangata fa pe le loto tamaititi fia vatu seme amen ai le ai se me o yona lima se ilonga na saul ta mai titi ya tai fa mai mam dad mai se kupenga mole tangata e esenema malo na mafafa amen malo na loto o le me fole na lai fa mai el sta lai nga yesu e o to fa pe yo nei tamai o le mama o la to loto ya tu at pe ia le ni na fa bo tala le ile mai nga le ka tai fole so swani mai le il ta fa so fo il ma nai fo il ma na lo ngal wenga kai ia le tua kai le nga fa tai le tua le fe so swani mai le tua le na upu amen amen le tu langa le va ai tele o lumo fa lo loa so se mangala hallelujah e va ai ma le lofa fu ina le itangata ia hallelujah langa ele kai mi fa pe ma le lima tangata ya tu hallelujah amen olai ai le kupe ko mo lo ko hallelujah awa ele faya yai hallelujah pela le melenga ta wa ele o ele faya lo loto mama hallelujah mai elo yai se tu langa fo ngali ya te oe e te fo wa i malo mauti noa hallelujah wa e kangwe fo wa i malo mauti noa hallelujah no mi mala utala le fa ai kangwe fo wa i se mia awa ke manga ofa pe o lo mala utala nanga ele taimi o manga o skaka e mawa ngeli kawi o le kawi langa hallelujah o lalo ngai hallelujah lua mera kala mo poia hallelujah praise the lord ngai ai o le tawi mai le tua ai manga o le kawi o lalo ngai kawi hallelujah ai manga ai mo le mea fa mangu mo kaka fa mangu ia le tua ia toi eloi awan e fa pe e kele mangu ia hallelujah kamo pe ave se tupe hallelujah talia le tua ma tawi le tangata
Haleluia. Wale si kemi fa pe malisi. Ba ngai ai pio le ino. Ba ngai ule ka pa. Ba ngai fa ka ora. Awa ka pole. Fai pela ngalu nga tato o le foai. Talali. Ia, la ngol fe awal talali. Awal fa masingo ka to. Haleluia. O le mea nga e fa masingo e le tua ne kangaka. Lango o i o le fa masingo to. Haleluia. Awal mea ka ko fa tino per tulanga o le fe awal talali. Ale voi fa mai ya. Le voi fa mai pasta ya Mikael fa mai. O le alofa tu noa o le tua lea ua mawhai ai o na tātou ola mangalu lue exactly sa o le lei sa o le lei ana le ai le alofa tu noa le o le tua lea ua tātou maua ai lona anga le lei ona o lea o le tātou whaatua tua ia Yesu Keriso ia lea la ukako laki ai le ile alofa tu noa ia le ia mantua e ole tala ia tuspa ia fe mai wa lava matutoe le lofa tu no le tua e fa o la ina i tatu e ia nga ka fa so fo kaya ole ka fa so fo ia mantua o le fa malu mai le lofa tu ia haleluia praise the Lord le lofa tu no wa lava nga ma ko fa o la ina ka amen haleluia ya vi ia le tua le awaniu le la uma taimi ya to tonu ya haleluia na to pa ila ma tu langa le langa ole fatu a to ale tu spa ia ole alofa haleluia langa pe ma mafala tala no na i haleluia langa ale mafainga fa atino ina ta to le tu langa le haleluia langa e mafai anga e fa pe mai e mafai fainga e la unga ai kere ola haleluia e mafai fainga e alu loku ai kere ola amen haleluia langa kele yo kangaka amen kele e kwai kele yo kangaka e la unga le lofa ama kwai sifia le lofa haleluia ai lo kele lofa o kele la unga le lofa haleluia ia le tua kele fe tau le ko le tua amen haleluia nanga ka fua mai haleluia e mo ala unga le upole tua ia cha amen haleluia a fai o te alofa haleluia ia le tua praise the Lord e ka kaunga e fai se mele nei moris tangata a fai wala vala fa soa haleluia e vaku ele tua le tangata ia toi ale aver kupenga misi aina e lo la fa so ava ia ku lo kusa isa ola la ke lo ngape po ko ke va fitai pas ko ka o rol pusa isa e o fia ko va fitai le ko e mga ku amen soli ole manga ia yo la fa ka ule nga e fa ia ku so fa fitai ia le pastor ia le no a ke lo la la ma ku i maloki e ko mo le sa va fa me ku mo le yo se fa fine vo le nga ke pa nga me ai fa o nga me ai ia la nga le ka ke lu mo le ole tala le ia ai me fa mari ia le tua ole me tau ole le ia le mit ia le tua yo le fa so ina le tu langa le langa le fe a ole tala le ole fe a ole malo le tua la ke le yo kangaka amen ai fa ma ko fa haleluia ole si fa ka mo ko ke le au le ai ko pusa isa haleluia e o isi mas ka mo fa le pom haleluia amen haleluia la ko ti ka kala mo man pusa isa sole ya va ku ia fa fo ali si me lo mai mau ka ki ai lapis mai ele umina ta ofia sa ka uma fa soa kufa ia nanga ole mo tala le tu spa ia e alofa tu lo tua o ia pei lava o ia ai na kama kufa lo kwa oi nga ba ai lo ai pe foi na pasta le ana fa ia Yesu nga lu fa ia si fino nga lu nga le fa mai mau de swa u ka ka anga ku de swa o ave fa ka kufa makaka maki ole leva nga mafuka ele ai se la ko nga lu nga fa penga o fa ole nga lu nga le wa fa ia ale fa mesu ia ngai ko ke mafuka pe o ko me ngai ka mo fa ia le ma lo fa so da tonua lama fai fo tato po kala me le i nei vai mo le fiafi ia nga i fo fai ba
o le mana yo le mana vo ngaluenga o le atu i lo maota ma lo lawa i le fiafi ia ai foi lo sanga le mu ta tonu foi la foi atu foi tatou i maota malawa i ka au foi mangaluenga le fiafi ia ma lo lava le tau ata i ma lo foi le pale ma lo foi le sa i ma lo le fato toa ia le tua ia le ngata foi le o lo soifua ma lo ia le tua le al tau longo kuiali ia o le pokalangi haleluia le mana yo le mana vo ngaluenga moli atu lo maota mo lo lawa le fiafi to le wa ni wesi me fia ka wa la sunga pasta tu langa le mo meo na le ai fofu ai tau sami pa wa me ye ku kama le silima broccoli le silima ya ai le ai halu ya le ai le se me tu tala ya pa lama ka kuanga ma o ko no ulupua okay no ulupua pa wale me ka ngo fai me ngalu ulupua ko fa ngai ngai ka mo e mana ya ile ai ya ai ele fu fa me su ma die fa ni wa ya no ma i tu ma sa fia fo ya wo ke le lo po le ase kai mi muni ngo ai ai na me ulupua ai mo le nei aso le mana ba nga luenga ya o le mana yo nga ba luenga ya mai se o le ma au tu o le tala le lei e Yesu Kristo ya alo fatu amen ma lo le faso le fu we ta vuelto la galia e ma vaya e le fa se me o fasa ya e fu al tangata ya ya usami ya le tua ya le vai ka vi wo ke le mau mai o nga wa fa nga o fa nga ku ye me ai ya o me ia wa makanka ko mai e pe wa sola i Samoa ia e ka ale mo ia ka pe ale mo se tulo ia ma ia fa ngalo ia e se mai ia para sola e le se mai ia ma si mena pasta pe ka ko Samoa va ia ku lo ngole pe fa e ku mai va wa avo ngale pe mo fa mai ka pe mai ku nga pe o pe nga pe fo ya ku mai le la fa mai e ka la voes ko inga mi ka fa mai soli e o ko mai di mai mang ma e di o se ka la ya e mi e sele ya mi le tua ya na ngai fo fai va o le mana yo mana vo ngal venga bo ya ti lo maota ma lo lawa i le fiafi ya ia le tua ia te tonu ya fa ngata mai i le o nanga fo i le fiafi le tua ya anga le fo i le tua le fainga malolonga i le pa ia mal malu so tatu watu no ngata fo i le ia wo fo i ka ko le kamio fo i fainga lo ia ngata fo i le ia ai fo i le se tausinga fo i na i o tatu ainga ame se lava na i matua ia ame ngata fo i le o tatu walu mo fanau ia tantonunga ia la fo i se upu wa o papa la fo i se ngana o le kauta mali ia fale o le tua lo fina ngalo ia matua tunal au fai ngalwena tofia le tua ia tantonu ia ia nei ia maltofa ia le awa niu ia me se fo tapu inga le fatonu ia fa mai atu ai le tatu ko kalame le manai le mana mo ngalwenga le au ia pa umata o se talo ia le a fai le tatu talo e fai wai le tatu moi mato to ya fela o fio lo mato tua le ma fai ona fa ngaloina yo mato loto mo mato ngana awa o mafu anga leo me uma pe ona mato yai le nei aso fa awa o ina pe la utalo nei pe o tulanga uma le pe fo i ona e feta la yai ya Paulo ina ia fa tau nu uma le mana tala ingo le tala le nei o le lava o lo mato lau ina ia ai lau o fio ai le o mato ngata fa manuia ai la to uma me se foi sunga i fa ngai nga ma faletua o ma fai ona fa fonga mai ia ni se foi o tamama tina uso ma tu fa file ia o ma fai ona ma futa ma le taimi le o se tala le lei ina ia maua ai se le fia ia le tala le lei e moni tu ai le nganga ma le moli mawina o le anga le lei o le tua fa manuia mai fa manuia le sunga le fa tonu mo ma o tangata ese la volta to au mai mo le ni fia ona o le suafo Yesu o mato wala au tuai amen ya alo fatele atu mo to uma ne fia ma ne fa so sango ne fia Samoa ya vi ia le tua
manui atu le tu salam Mato te pepese, male fa ai te te, ua pio I le mea nei, le sili sili ese, ia I po atu, le lalo lani, aua e pa ia, le atua le tonu tasi, aua e pa ia, le atua le tonu tasi. Kairo e Isaia to turi e te talo I le manu. Na langa yo ia makapene we o le tena tala ure a kalamau. E pa ia, Atulo suapa Mato te la mona Lea masala Wa mato pepepe Viva ai Ilo wa fioama Wa mato pepepe Viva ai Ilo wa fioama Isaia no turi e ta talo I le malu A langa yo ia mawhapea nea we o le tenga tala utu mea kula mau E pa ia Ye o Mato te pepese, ale pa ai te te, ua pio I le mea nei, le sili sili ese, ia I po atu, le lalo langi, aua e pa ia, le atua le tonu tasi, aua e pa ia, le atua le tonu tasi. Nai loe Isaia no tui e ta talo I le malu. Na langa yo ia mawhapea nea we